mushiki wacu ari mu mwanya ga mushitsi taraza mwini tutandisha kandi nawe nhabuke tarawe dushimye ivy'Imana yakoze warasifiwe dushimye ivy'Imana yakoze nta kindi gitaramo gisigaye ni ugushima ivy'Imana yakoze ntabwo tutandisha ni muhaguruke mwese ntaririmba wenyine. Yes. Igyozina ndarikunda y'umucunguzi wanje igyozina rihebuje iryo rinirigiza igyozina ndarikunda y'umucunguzi Imana nziza
hari ijambo muvuga butumwa yavuze. Yaravuze ngo ibintu zose ngo hari ibintu bimwe tuzatwita ngo ko turavuga Imana, ibindi tukabishyira mu mashimwe y'Imana. Yaravuze ngo hari ibitara amashimwe. Hari imvugo zacu zitari amashimwe. Iyo si Imana tubatwara. Ayi datawe, iyo zina narikunda ry'umucunguzi wacu. Nzambwira abantu ntababwira ngo umuntu ufite umwanya wo kuvuga Imana ntazagira umwanya w'amakomantere, ngo avuge ibitari amaraso ya Yesu, cyangwa ngo avuge ibitari indirimbo izina ry'Imana. Nasobanukiwe izina rya Yesu kuko izina rikomeye riruta ayandi yose ni izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Bamenye, turitekereje nta bindi twavuga. Imana ishinga ko waje data. Umwana ndamukunda cyane, ndamukunda. Azacuranga nkumva Imana. Erutse gucuranga numva ngiye guhwera. Hari hasigaye gatoya, numva ko umutima uhotora, numva ko umutima uhotora mbwira abandi ngo ndatashe. Ndasohoka ndataha. Ni nguma hano ndapfa. Sizo ukuntu yakoze kunanga gutya ngo mu rukerera hari iwacu. Numva ivugiye ngo ngahantu sinvuga ngo yavugiye mu mutima pastor. Yavugiye ahantu numva ni nko mu ijuru rya Gatwa. Raja gucurangira. Mwanya muvuga ubutumwa taraza. Turatambira Imana, dushima Imana. Tuvuga ngo data warakoze. Uracafite amavuta yose y'Imana, kandi intoki zawe zirambitseho amaboko. Harabaza abancurangire sinumve. Nupfa gutuza gusa ariko kaza numva sinzi ukuntu biha bimera. Ariko hakaba n'abandi bacuranga. Kumva nicaye mu ijuru ry'Imana, kumva ko turaganira nayo, kumva ko ndayibwira ikasubiza. Yesu arahari kandi azoza. Azaza twaje gutarama hano, azaza twicaye mu nzu, azaza turyamye. Yesu azaza. Sebeni amen. Murabizi ko azaza? Azaza. Babizi ko azagaruka. Azaza. Kandi abera bose baremwe bazamwishimami ubwo azagaruka.
Hallelujah. Kwa imani tutaona nchi yetu. Ni habari nzuri sana. Majaribu yako. Bakuchuranga sepeti gatoya. Ayende marigase. Ushosha ifizi, nitama.
turataramye we. Hari umuntu yaravuze ngo mu gicuku cya nyuma ngo Uwiteka ngo yaritamuye. Alisema usiku wa manane Mungu amejidhihirisha. Hari igicuku Imana izayitamura. Na wakati Mungu anajidhihirisha. Hari n'umugoroba Imana izayitamura. Na jioni ambayo Mungu anajidhihirisha. Hari Imana izayitamura. Hari n'igitondo Imana izayitamura. Hari ijoro Imana izayitamura. Mu gicuku cya nyuma hata usiku wa manane yitamuriye mu kingiriro. Alijidhihirisha. Yitamura mu kingiriro. Alijidhihirisha. Uwiteka Imana itamura. Mungu alijidhihirisha. Iyo yitamuriye abantu baza babibona. Akijidhihirisha watu wao wanaona. Iyo yitamuriye ibiti bizica. Akijidhihirisha nafsi zinakuwa. Iyo yitamuriye tunezeza. Akijidhihirisha tunamfurahia. Yakandirimba karimo janyine mwihagaze. Tumara wamagwitsinanga gato. Ningu hagarika. Wamuhagarara sinzi kusimamisha utasimama. Kandi nkovu ziberere azaza zikiriho kandi abacunguwe bose bazazinezererwa kandi nkovu ziberere azaza zikiriho kandi abacunguwe bose bazazinezererwa kandi nkovu ziberere azaza zikiriho kandi abacunguwe bose bazazinezererwa. Bamugo tuzazira, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo bizatwica. Bamugo tuzazira, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo. Bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo. Kandi nkovu ziberere azaza zikiriho kandi abacunguwe bose bazazinezererwa kandi nkovu azaza zikiriho kandi abacunguwe bose bazazinezererwa kandi nkovu ziberere azaza zikiriho kandi abacunguwe bose bazazinezererwa. Bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo bizatwica. Bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo. Bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo. Bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, bamugo tuzazire, ibyishimo. Ndashaka ngo turirimbane icyo gitero tuvuge ngo mwamugo tuzazire nitumara kuko ndacungana n'amasaha nimara n'amagwese mikrofone Tuimbe hivyo. tuvuga ngo mwamugo azaza zikiriho kandi tuzozitegereza tuzozirebera n'amaso yacu Tutazitazama Yesu. tuzozireba azaza Tutazitazama kovu. azaza nigeze kuryama numva ko umuntu ambwira ngo karibu. Alilala kaisi mtu anakukaribisha. numva ijwi rivuze mu Kiswahili. Sauti inaongea kwa Kiswahili. Aravuga ngo karibu dogo itawika. Ngo hafi ubungubu isakizabika. Yeah. Karibu dogo itawika. Vuba hanga isakizabika. Nagiye gusibuza abacu bukeye. Alienda kuuliza ndugu zake. Ndabwira ngo ese naraye numvishijwe ira. Akawaswali alisikia sauti. Yo. Nubuza ngena kosa nufijurwe. Hata kwa wale wanasikiza sauti. Nukuru kwimana igitondo kimisakizabika. Kusema ukweli asubuhi mmoja. Twaba kusanga
katika utukufu wako. Umunsi ndazi na utazi. Siku ambayo sifahamu. Imani izaduhuza twese. Mungu atatukutanisha. Watoka milima, watoka mabonde. Awavuye mu misozi. Kufika kwa Mungu Baba. Kuona Mwokozi wetu. Yeye aliyewafilia juu ya msalaba. Tazama mlango huu uliotufungulia. Hakuna. Ni Yesu aita. Njoo. Nasipande. Hayo mwana we, isabigeze kutewe. Kandi kovu zimberere. Azaza. Kiriyo. Kana bwacu bw'Imana. Bazazi. Nazenerwa. Kandi kovu zimberere. Azaza. Zikiriyo. Kana bwacu bw'Imana. Bazazi. Nazenerwa. Chiranga, nagukonga.